balik lagi dengan konten review Lisius. Nah, kali ini aku bakal nyoba tes snack atau makanan tradisional yang punya lamang, pinyaram, dan kue bolu yang ada ikannya dan lain sebagainya. Oke, bagi yang penasaran, ikutin Mr. E. Kita bakal coba mencicipi makanan lamang, pinyaram, dan kue bolu. Nah, kali ini juga bakal coba tes bagaimana makan lamang itu bisa dengan berbagai macam makanan. Misalnya makan lamang pakai pinyaram atau pakai kue bolu. Oke, bagi yang penasaran ikutin Mr. E. Biar lebih enak kita bakal coba. Kita udah di bawah, kalian udah lihat. Ini ada lamang, boleh deketin lagi. Ini lamang, ini kue bolunya, dan ini pinyaram. Dan ini juga, ini gula, ini temannya. Jadi kita bakal coba makan lamang ini pakai kue bolu, makan lamang pakai pinyaram, makan lamang pakai gula ini. Ini beberapa cara untuk makan lamang, oke? Dan pertama kita bakal coba icip-icip lamang ya. Ini. Oke, kita makan pakai gula dulu, kita coba ya. Tuh. Tes teksturnya kayak gini. Oke. Pasti rasanya bakal manis. Oke, kita bakal coba. Boleh liatin. Enak, lamangnya pakai gula manis. Buat kalian-kalian yang nonton video ini jangan terlalu banyak makan lamang, kalau bikin perut kalian bakal sakit. Nextnya kita bakal coba, kita coba dulu deh ini kue bolunya. Oke, kita coba buka. Teksturnya kayak gini. Kue bolu. Karena kebetulan hari ini hari Kamis, banyak jajanan yang ada di Pasar Batu Sangkar. Nah, salah satunya ini kue bolu pinyaram. Kalau lamang ini setiap hari bisa kalian temuin di Pasar Batu Sangkar, oke? Nah, kita bakal coba makan kue bolunya dulu, oke? Sip. Enak, teksturnya lembut. Ini cocok buat ngemil. Nah, sebelum kita mulai, aku mau ngasih tahu kalau lamang ini harganya 5.000 ya. Segede ini 5.000. Terus kalau kue bolunya itu satu plastik harganya 5.000 juga. Yang terakhir ini pinyaram sebanyak ini 5.000 juga. Jadi aku tadi belinya 5.000 dikasih bonus 2 buah lagi. Jadi harusnya 5.005, dikasih bonusnya 2. Nah, sekarang kita bakal coba makan lamang pakai kue bolu, oke? Kue bolu yang ini kan tadi. Sorry. Kita bakal makannya pakai lamang. Enak apa? Kita coba dulu. Oke. Jangan lupa baca bismillah belum makan. Ternyata lamang ini juga bisa dinikmati pakai bolu. Alasannya karena bolu itu kan teksturnya lembut. Jadi kalau dicampur itu klop. Masuk aja kalau kita coba. Rasanya tetap enak. Oke, coba. Jadi masih bisa direkomendasiin makan lamang pakai kue bolu ya. Nah, terakhir kita bakal coba ini pinyaram. Pinyaram ini agak keras dan tergantung ininya. Kalau beruntung belinya dapat yang lunak, tapi ini keras banget tuh. Ini keras. Dia dibikin dari bare simpuli kalau kata orang Minang ya, bare simpuli. Bisa kalian lihat ini keras. Tapi kita bakal coba makan ini. Kita coba dulu ya, tanpa pakai lamang. Dia keras. Jadi ini kayaknya dapatnya yang kelasnya. Tapi biasanya juga ada yang agak lunaknya. Jadi kalau kalian makan itu ada yang empuk. Tapi kalau ini keras. Karena ini keras jadi susah untuk dinikmati makanannya. Keras. Nah, sekarang kita bakal coba makan ini pakai lamang. Ini lamangnya, ini pinyaramnya. Kita belum kayak gini. Makannya, bisa dilihat. Bakal kita coba gimana rasanya, oke? Karena ini sama-sama dari beras juga.
tekstur. Lamang kan itu empuk, sedangkan penyaram itu kan keras. Jadi kalau menurut Mr. E, lamang sama penyaram yang keras ini kurang cocok sih. Nggak kerasa jadinya, jadi enak lamangnya itu udah hilang. Tapi mungkin kalau penyaramnya yang agak lunak, yang bisa digigit, itu bakal klop digabungin makannya sama pakai lamang ini. Oke, kita coba minum dulu. Kenyal tetap minum teh, bisa juga sambil ngopi. Oke, tapi kali ini ya Mr. E coba sambil teh. Sekarang kita bakal coba makan lamang lagi, pakai gula. Oke, gula ini, terus kita pakai ini. Oke, kita coba. Jadi sepiring ini semuanya ini harganya 15.000. Satu piring. Pokoknya kalian yang penasaran, kalian harus nyobain lamang pakai gula terus pakai ini. Oke, harus nyobain pokoknya. Oke, itulah review kita untuk makanan tradisional Minangkabau. Ada lamang, penyaram, sama kue bolu, dan ini sangat direkomendasikan.